Silverio Lopez kini Aiza Vicente Manuel. Da kayo nga duwa, Lisandro kini Aiza, itangal daw, imay kay dito'y tapno patalgadan nyo, iti panaginayan ayat yo, babaan iti seremonya, iti panagkalaysa. Kung babaan nga matungpal yun to, dagiti anungan iti panagbiag nga naasawaan. Sakpay nga intay tuloy da iti nga seremonya. Damagat man kada kayo amin apo nga dagto'y nga talaon, no adda iti makatubang. Kuno makalapit. Tapno saan nga matuloy dahil nga kasar. Ada anak mo derwar. Ada chicks mo derwar. Ay, awan. Ada. Ay, sige garodan. Nga puta awan. Intay nga rod ituloyin. Awan ti babawi na dato. Ay. Si kayo nga duwa, Lisandro kini Aiza, sumbatan nyo kung mga sipupudno, dagiti sumaganad nga sa lutsod ko. Si ka Aiza, imay kamala ditoy, nga si bubulos tanagam mo, tapni singalot mo tabagin, iti panagayat, kin panagserbi, iti agbalinto nga asawa nga ni Lisandro. Buena po, Mayora. Pigsa, talaga. Kastamot king Lisandro, imay kamala dito nga si bubulos tanato mo, tapos singalot mo tabagim, iti panagayat, kin panagserbin, iti agbalin tong asawa nga ni Aiza. Pigsamot Buena po. Kasi, nakapoy. Pero, kayo na duwa, les, kini Aiza, yan tangay ta kinayat yo, iti agkalaysa, iti nagantilintod, dawatag man nga tumakder, kayo nga duwa, ag dinakulak ti makanawan nga di mayo ket sumbatan mo dagiti sumaganad nga sa lunsod ko. Si Lisandro, awato mo lang nga kadwa kin asawa ni Aiza mamangkay ti seremonya akas mangyan nurot iti lintod. Buena po. Kastamot king ka Aiza, awato mo lang nga kadwa kin asawa ni Les. Mabaon da iti seremonya akas mangyan nurot iti lintod. Buwan, Mayora. Pigsa. Ngarod si Kales, idadaan ka mo lang mangyawat tabaging agbalin nga asawa ni Aiza. Ngarod, ikarim ka dagiti sangwanan, dagiti naganak, dagiti kabagyam, dagiti saksi nga dagiti nga talaon. Nga ni Aiza kat awatom ay wanam rigat kinnamay, aramidem amin nga umno nga radbangan, akas may isang asawa nga lalaki, aging ganaan ni patay, timang pasina, kada kayo. Buena po. Basta king ka Aiza, si dadaan ka mo lang mangyawat tabaging nga agbaling nga asawa, dagiti sangmanan, dagiti naganak, dagiti kabagyam, dagiti saksi nga dagiti nga talaon, nga ni Les ket awatom ay wanam rigat kinnamay, aramidem amin nga umno nga rebengan, akas maysa nga asawa nga babae, aging ganaan ni patay, timang pasina, kada kanya. Yes, Mayor. Talagang energetic itong bride. Ngarot, intayo, iti panangisuot, iti singsing. Ayan na ti singsing nyo. Arato. Oles, bay nga isuot mo dahil nga singsing, salsud umangking ka. No anya ti kahit nasa wala ta singsing, tapay gimakdatang ka magkisingin. Ito kahit nasa unti singsing, talo ang kasasabi na singsing. Posas na lang. Posas. Delikado hada. Sing anya ka nasawan iti sing-sing. Dito na kagang angak. Seryoso dati nga kasal. Posas. Panag ka na isa di... Ayat. Simbolo iti ayat. Kaawang patingga. Patinggana. Forever lang ako nada. Sige na ron, di ka magpiiman ni Aiza. Kasulutan na. Aiza. Aiza. Awatin tayo nga singsing. Kawatin na rin yung singsing. Akas simbolo. Nagas simbolo. Iti ayat ko. Iti ayat ko. Kaawang patinggana. Ngawan patinggana. Aiza, ikamamo dato. Les. Lisandro. Ito pa'y nakakot. Kaunod ka sa amukan. Alejandro. Dahil nga
Awatam daytoy nga singsing. akas simbolo, Akas simbolo. iti ayat ko, Ti ayat ko. nagnanayon, Naagnanayon. nakawang patinggan. Naawan patinggana. Di palakpakan tayo. Narod, intayati pa ng yawat ti arason. Ang mumagarod kahit nasaw na ti arasles. Ay, ure siya nga di ko ako. Tak lang ang mga mangkas kasarap, hindi din nagasawa. Lakmot ang mo, basta inawat ko lang ba. Baka niya na to'y, 12 nga coins. Nya, makatawon, 12 nga bulan. Et nangasawon, nagtatrabaho ka, binulan nga sweldo, ang iyawa ko binilakot mo. Ay, kung mangipati ka lang tipang, merienda, pang-siyak mo, ay malima lang diba? Yan, di 13 months, baging to lahat, di ka magkakaasi, anak. Ya, iyawa mo ito, binilakot mo, binulan ka sweldo. Si Kamat, dapat bantayin ka sweldo ni Les. Sige, Garod. Aisa. Aisa, awatum dating aras, Akas tanda, akas tanda, iti dedikasyon ko i-dedikasyon ko para iti pagsayaatan, para iti pagsayaatan, iti panagbiag tayo. iti panagbiag tayo. Basta gasawa ka, dapat obligasyon mo, responsibilidad mo, ang biro ka ti kwarta, tapno ada yawa mo, kinibaga mo, no, awan yawa mo, panawan da ka. Lagi dapat. Sige, sinadaan na kang mawat. Ay, sa sinadaan na kang mawat. Les, si dada anak nga umawat. Arod, kang kayo ti pangkamaw dyan nga seremonya, da kayo nga duwa, Les, kini Aisa, itata nagmaymaysa kayo, iti nasantuan nga matrimonyo. Ibilbiling ko kada kayo, nga balin kayo nga napudno, iti maysa kin maysa. Sika Les, agbiag kayo nga, datibutan niyo ti Diyos, kastamag kin ka Aisa, pagpakumbaba ka, ayaton, surutom iti asawam, kin aramidom amin nga kabailam, tapno iti kasta, agbalin ka. Juan Mayora! Ano kayo? Ano kayo? Ay, aguray ka pa, ako pa na-declare up. Sumango kayo. Ijay, sango. Now, we go to the confirmation of the marriage bond. Kada kayo amin nga nagtuy nga talahon babaen iti otoridad nga naitud kin naikawis kin nga kakas mayor. Iti daytoy nga ili. Ipablahat ko kada kayo nga ni Mr. Lisandro Silverio Lopez kini Miss Aisa Vicente Manuel ket agasawadan. You're now Mr. and Mrs. Lisandro Silverio Lopez. Palakpakan kayo, and may you now have your first legal kiss in the public. The longest kiss in the public. Wow, kiss na! Hindi lips to lips yan. Bakit ang bilis? Ay, bawin to na rabe. Ayaarap ka no, ating ate na yung pagpagawa mo natin ka din yung Siyempre, support to. Red wine lang datang kayo mabarkot dito. Bye. Sabay! Apa yang berkas? Sabay! Go! Wait man. Bossing nyo.